Hello dawtmi unau hna, hlanlio zumtu hna an tuanbia chimnak in kut kan tlaih ṭhan hna. Mah video ah hin Ignatius a tuanbia ka rak chim lai. I mah Ignatius a tuanbia chungah hin Khrihfa timi min hi khoika in dah aa thawk i ahote pawl nih dah Khrihfa timi min hi an rak peknak a si ti kha aa tel chih i cucaah cun mah video hi a dongh tiang ngai ding in kan sawm hna. A si ahcun Ignatius a tuanbia ngai ding in kal hna u sih. Hlan lio ah zumtu mi hna cu Antioch khua ah Khrihfami hna tiah auh hmasa an rak si. Cu min cu zumlotu hna nih Khrih min he pehtlai in an auh hnanak a rak si. Cu Khrihfami min auh hmasa a rak sinak cu lamkaltu a ngan 11 a hme 26 ah kan hmuh khawh. Latin holh in Christianoi tiah an rak auh hna. A sullam cu Khrih zultu asiloah Khrih ralkap tinak a rak si. Cuka Antioch khua ah cun Ignatius Theophorus ti zong in auhmi pa nih bishop rian a rak ṭuan. I Ignatius cu Jesuh zultu Peter nih Antioch khua ah bishop ṭuan dingin chiti a thuhmi pa a rak si pinah chan khat lio ah lamkaltu Johan a rak zobaltu zong a si. Cun Ignatius cu Jesuh nih Matthai a ngan 18 chungah tahchunhnak ah a hmanmi pa ngakchia pa kha a rak si. Jesuh cu a zultu hna nih Bawipa vancung pennak ah hin ahodah a ngan bik lai tiah an hal. I Jesuh nih nannih cu ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho lai lo. Vancung pennak ah a ngan bik cu hi bantuk ngakchia ah aa cangmi hna ta hi a si tiah a ti hna. Cu lio i Roman siangpahrang cu Trajan a si i Rom cozah nih Khrihfami hna cu an rak hrem hna i Arena timi Rom cozah nih lentel i cehnak ah an hmanmi hmun ah an rak thah hna. Cutikah Ignatius umnak Antioch khua ah cun Khrihfa hremnak cu a rak phan ve i Ignatius cu an rak tlai i cu lio cu Trajan kha Antioch khua a tlon lio a si i Ignatius cu Trajan sinah an chuahpi. Cu tikah Trajan nih bia a halmi cu hi tluk in kan cawnpiaknak do in amah cawnpiaknak lei ah mi lemnak ralṭhatnak an petu thlarau hi ahodah a si tiin a hal. Cu tikah Ignatius nih a lehmi cu Theophorus a lung chungah Khrih Pathian a kengtu tiah a leh. Cu tikah Trajan nih cun na chim hnawh duh chanmi cu Pontius Pilat nih vailam ah a thahmi pa kha a si maw tiah a ti ṭhan i Ignatius nih cun a si ka sualnak ruangah vailam ah an thahmi pa kha tiah a leh. Cu ticun Trajan nih Rom khua ah a nung in sahrang eiter dingin biachahnak a tuah. Cu tikah Ignatius nih Pathian cu Bawipa, Paul bantukin thangṭhatnak na ka pek caah kaa lawm tuk tiah Pathian sinah lawmhnak bia a chim. Cun Antioch in Rom ah thah dingin an kalpi. An kalpah ah cakuat pasarih zong a ṭial hna. Cakuat panga cu Asia Minor Khrihfabu chungah a kuat hna. Pakhat cu a hawipa Polycarp Smyrna khua ah bishop a ṭuanmi sinah a kuat. Pakhat cu Rom khua Khrihfabu sinah a kuat hna. Hi cakuat ah a bik in aa tinhmi cu cawnpiaknak hmanlo bu pahnih, Judah mi cawnpiaknak khamhnak hmuhnak caah Judah phung cu a herh a timi bu le Docetic timi bu, Jesuh cu minung menmen a si i thihnak le fahnak hi a tuar taktak lo, a simi a lo nain a si taktak lomi a si tiin a cawnpiaktu hna bu dohnak caah a si. Cun Ignatius nih Rome khua an phakpi lai ah a timi cu vainam aa nai deuh i Pathian he aa nai deuh ve tiah a ti. Cun a ti rihmi cu kei cu Pathian facang ka si i sahrang ha in rawl tak cu ka hmuh lai tiah a ti ṭhan. Cun Rom khua cu an phakpi i Colosseum ah an thah. An thahnak kum cu kum zabu 110 in 117 ka hrawnghrang ah hin si dawh a si. Cu lio i biahalnak a rak ummi cu zumtu mi hna an thilri na duh ahcun Rom khua i Colosseum ah va kal law cu vawlei cu vaa lak. Cucu martar hna thilri in an khat tiah an rak ti. Ignatius nih a timi cu ka caah thi cu Khrih sinah nunnak a si i a caah tehte ṭha ka sinak a si a ti. Nihin ni ah zumtu mi hi Christian Khrihfami tiah an rak auh hmasanak cu Antioch khua in hin a si. Zumlotu hna nih Khrih min pehtlai in an rak auh hnanak a si. Cu Antioch khua cu nihin ah hin Turkey khua chungah a ummi a si. Cuka ah cun Ignatius cu bishop a rak ṭuan i amah a ṭuannak hmun in Khrihfami min hi a rak i thawk. A pumsa cu liam hmanh sehlaw Khrih ca i zumhawktlak a sinak a tuanbia le a keneh cu nihin ni tiang a hmun peng.